Nyob zoo rau cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Ntawm no ces kuv kuj muaj npaj tau ib txoj dab neeg los tias ib txoj nas qub qub los mus piav los piav ua ntu zus los mus rau ntawm no ces kuv kuj los muab piav toj rau peb sawv daws tau mloog. Lwm ntawm no no ces kuj yog ib lwm hais tias zoo mloog thiab zoo saib tshaj plaws. Hnub no ces kuj tus txiv nws kuj rov qab mus ua liaj ua teb lawm, tseg tau tus niam nrog tus viv ncaus nrog rau tus niam nyob. Thaum no tus niam muaj ib plab me nyuam nyob mus ntev, tus niam tau yug me nyuam thiab los tau hais rau ob tug ntxhais tias, thiab los hais rau tus ntxhais hlob hais tias, me ntxhais, hnub no kuv muaj me nyuam, kuv muaj neb tus nus no lawm, neb mus hu niam tais tuaj mus noj plab qaib. Tiam sis kuv hais rau neb hais tias neb nco ntsoov es txhob mus txoj kev hav luaj daj, neb mus txoj kev hav luaj dub xwb es thiaj li yog niam tais hlub nawb. Thaum no nkawd sib sib tham li no tas, tus ntxhais hlob thiab tus ntxhais yau nkawd thiaj li tau tawm tuaj mus. Thaum no nkawd tawm tuaj mus lawm no ces nkawd thiaj tawm tuaj txog ntawm ob txoj kev sib ncaim, txoj kev hav luaj daj thiab hav luaj dub. Tus niam hluas, tus niam laus thiaj tias kom mus txoj kev hav luaj daj, tus niam hluas tias mus txoj kev hav luaj dub thiaj li yog. Tiam sis tus niam laus yog tus hlob, tus niam laus hais li cas ces kom tus niam hluas mus li ntawd xwb. Thaum no ces tus niam hluas ua tsis tau li cas thiaj li nrog tus niam laus mus. Thaum no ces nkawd tuaj txog ntawm tus niam tais poj dab, niam tais poj dab no ces tus niam hluas thiaj hais rau tias ua cas tsis muaj lub tias nyob ntawm sab plhu. Thaum no ces nkawd nyob nyob ntev mus ntev tuaj ces tus niam tais thiaj tau tias nws muab ib lub dab tsi coj los mus ua dub dub rau nws sab plhu, nws thiaj hais rau tias, no no ne, koj tsis pom tias niam tais twb muaj lub tias dub dub ntawm no los? Thaum no ces koj saib ntawd mas, tus niam tais yeej yog tiag hos nws twb muaj lub tias ntawd. Thaum no nkawd hais tas lawm ces nkawd thiaj li rov qab tau los mus tsev. Yam tias nkawd rov qab los mus rau puag tom tus niam thiab tus txiv lub tsev, tiam sis nkawd los mus txog ces los mus tus niam hluas thiab tus niam laus nkawd los mus tham qhia rau tus niam. Tus niam hluas tham qhia rau tus niam tas ces tus niam thiaj hais tias, o, cas neb tsis tsim txiaj li, kuv twb hais rau neb lawm ne, hais tias kom neb tsis txhob mus txoj kev hav luaj daj, neb mus txoj kev hav luaj dub, ua li cas neb ho mus txoj kev hav luaj daj ua dab tsi? Thaum no ces tus niam thiaj li muab ib lub qe ntsaws rau nws qhov ncauj tias kom nws txhob qw thiab nws nyob ntim tus niam mus caum tus txiv tso. Thaum no tus niam thiaj li npaj zog zeeg cov khaub ncaws thiab npaj cov khoom thiab coj tus me nyuam mus kiag lawm lauj. Tseg rau tus me nyuam mus lawm ces thaum no tus niam tais poj dab thiaj li tuaj txog, niam tais poj dab thiaj li tuaj nyob sab nraum no tias, neb niam ua twg lawm? Neb niam tais thiaj tias kom kuv, neb niam hais tias kom kuv tuaj noj pob qaib, ua cas tsis pom neb niam? Thaum no tus niam hluas tus niam laus no kuj tias, wb niam mus tom teb lawm, wb niam tsis tau los, tos wb niam los tso. No ces tus niam tais poj dab kuj hais tias, kuv tos tsis tau li lawm, yog tias neb tsis qhia neb niam los ces kuv muab neb tom noj nag os no ces thaum no tus niam tais poj dab nws thiaj li tau npaj hais tias yuav muab tus niam laus no tom noj. Thaum no tus niam tais poj dab thiaj li khoob kiag los muab tus ntxhais no tom noj lawm ntag. Tus niam tais poj dab ntawm no tau muab tus me niam laus tom noj lawm. Ho nyob rau ntawm tus niam hluas ces tsuas yog nyob rau puag saum nthab, tsuas yog xav hais tias ua li cas es thiaj yuav dim, ua li cas es niam tais poj dab thiaj tom tsis tau nws. Ho nyob rau ntawm EP 1 ces tij laug tsuas los muab xaus li no lawm xwb, es tij laug mam li toj dua EP 2 rau lwm daim rau neb saib os. Tiv tas tij laug tus Face neb thiaj li pom nawb. Tsev tub tsev me nyuam poob qis lawm es koj tsis tau kho es koj xav li cas? Los yog hais tias koj yog ib tug niam tsev thiab tias koj twb paub tias koj tsev tub tsev me nyuam poob qis lawm, koj pheej xav tias koj tsis muaj nyiaj ces koj tsis kho, los tias koj pheej xav tias kav liam tsis kho zoo li no xwb ces tsis kho, tiam sis koj paub tias tom ntej no yuav kawj npa has zoo li cas rau koj. Thaum tias koj tseem hnov tau tias mob mob plab mog los tias tsis tau poob los no ces kuj tsis luaj twg thiab, tiam sis poob rau theem ib theem ob no ces koj cev tes mus raug lawm, theem thib peb no ces rau nws twb yuav tawm rau ntawm koj xoob qhoj los tias koj cev tes ntawm koj xoob qhoj mus no ces twb chwv los twb raug raug rau sab hauv twb raug raug kiag na yom. Los yog tias thaum nws poob rau theem thib plaub lawm no ces yuav rau tias tawm rau sab nraum no los, tawm tau sab nraum no lawm no ces yuav mus hoo maum no ces lawv muab txiav pov tseg lawm xwb. Los yog tias koj cia mob ntev rau sab hauv thiab no ces yuav rau kawj npa has los tias lwj ua paug viag rau sab hauv thiab, los yog tias koj tsis nrhiav tshuaj kho no koj pheej txuag nyiaj los tias koj pheej xav tias mob me me no xwb tsis luaj twg no, tiam sis thaum tias kawj npa has loj tuaj lawm yog yam tias kho nyuaj tshaj plaws rau peb. Los yog tias koj xav paub kom ntau tshaj ntawm no, sau ntawv nyiaj qhia rau tij laug tus xov tooj, tij laug Facebook rau ntawm no, puas faib no tij laug twb yeem nrog koj sib tham sib pw xav kom txog koj tau mob rau koj.